teman-teman, bertemu dengan saya Bidantri dan hari ini saya masih bersama dengan Dr. Titan. Kita ada di Bekasi ya Bu ya? Benar sekali. Di Bekasi. Nah, kita sedang ada orientasi KB Pasca Salin. Tapi boleh dong Bu bagi-bagi ilmunya tentang etika batuk. Baik. Baik. Jadi terima kasih, selamat pagi Indonesia. Ya, selamat pagi Indonesia. Hari ini kita akan belajar tentang etika batuk. Beberapa hal yang kita pahami bahwa ketika kita batuk, kita akan mengeluarkan nama istilahnya droplet atau orang percikan batuk bahasa Indonesianya. Nah, ketika seperti itu, yang harus kita lakukan adalah kita menghindari kontak droplet kita terkontak dengan orang lain. Nah, jadi ketika Anda batuk, etikanya adalah satu, gunakan lengan baju Anda jika seperti ini, tutup seperti ini. Ya, Ngintip. Terus ya, atau jika Anda menggunakan sapu tangan, dalam hal ini saya pakai tisu ya. Ya, batukan di tisu. Tutup, kemudian buang di tempat sampah. Dan jangan lupa setelah itu Anda melakukan kegiatan cuci tangan. Boleh menggunakan sabun antiseptik seperti ini atau tisu antiseptik seperti ini, atau gunakan sabun dengan air atau hand sanitizer. Hand sanitizer juga boleh. Oke. Tapi cuci tangan lebih bagus. Lebih bagus tetap dan lebih hemat yang pasti. Oke, Bu Titan, terima kasih banyak untuk informasinya tentang etika batuk ini. Tapi kenapa sih kok kita harus melakukan etika batuk? Yang satu, kita menjaga kesehatan orang lain. Yang kedua, kita juga lebih menghargai orang lain mungkin Jadi itu tetap penting. Jadi dalam kondisi apapun, kayak dalam kondisi seperti ini, tetap kita menjaga sekitar kita agar tidak terjadi penularan yang lebih luas. Betul sekali. Pun kita dalam kondisi sehat, kita juga nggak mau kalau ketularan penyakit orang lain. Betul sekali ya. Oke, Bu Titan, makasih banyak untuk informasinya hari ini. Boleh kasih salam dulu. Halo, salam sehat Indonesia. Yuk kita jalan lagi. Assalamualaikum.